Bernyanyi dari Buku Ende nomor 565 ayat 1 dohot 2. Las rohangku laho mamuji Debata parholong i, songon bunga na mangerbang di na binsar ari i, arsak dosa haporsuhon mago dibaen asi ni las ni roha na manongtong lehon ni ahu Tuhanki. Kami puji dengan riang, Engkau Allah yang besar, bagai bunga terima siang, hati kami pun mekar, kabut dosa dan derita, kebimbangan telah lenyap. Sumber suka yang abadi, beri sinar-Mu menyerap. Mari kita bersatu di dalam doa. Puji syukur Tuhan Yesus kami panjatkan ke hadirat-Mu. Kalau pada hari ini kami boleh mengucap syukur karena Tuhan sudah mengantarkan kami ke tempat ini dengan selamat, tak kurang satu apa pun. Terima kasih Tuhan Yesus untuk pemeliharaan Tuhan hari lepas hari, dan hari ini kami mau beribadah dalam acara pengukuhan Badan Pengurus Harian IKOS di tahun 2026 sampai 2029. Biarlah Tuhan Yesus yang sudah memilih pengurus harian yang baru, Tuhan, biarlah Tuhan saja yang memberkati mereka di dalam pekerjaan-pekerjaan untuk memajukan daripada Ompus Somba Oloan Siregar, Tuhan. Dan untuk juga pengurus yang lama, kami juga berdoa dan mengucap syukur ke hadirat-Mu karena Tuhan sudah memelihara mereka dan mereka sudah bekerja dengan baik, Tuhan. Biarlah Tuhan juga memberkati mereka. Tuhan tambah-tambahkan berkat di tengah-tengah keluarga mereka juga. Dan kami semua yang boleh hadir pada hari ini, Tuhan, berkati kami satu per satu, Tuhan, agar kedatangan kami, kami boleh mengucap syukur, dan kedatangan kami ini juga tidak sia-sia di hadapan Tuhan, dan kedatangan kami ini boleh berkenan di hadapan Tuhan Yesus. Kami serahkan ibadah dari awal, pertengahan, sampai akhir nanti, dan acara-acara selanjutnya pada hari ini hanya ke dalam tangan Tuhan saja. Inilah doa permohonan kami yang jauh dari sempurna, Tuhan, yang kami panjatkan hanya di dalam nama Tuhan Yesus. Kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Pembacaan renungan hari ini diambil dari 3 Yohanes 1 ayat 11. Unang ihuton na roa anggia na denggan i ma. Sian Debata do halak na mangulahon na denggan, ia siula na roa ndang dung diida i Debata. Saudara yang kekasih, janganlah meniru yang jahat, melainkan yang baik. Barang siapa berbuat baik, ia berasal dari Allah. Tetapi barang siapa berbuat jahat, ia tidak pernah melihat Allah. Demikian firman Tuhan. Berbahagialah orang yang mendengar firman Tuhan dan melakukannya. Amin. Kita bernyanyi lagi dari Buku Ende nomor 792 ayat 1 dan 2. Pasu-pasu hami, o Tuhan, sai Alana naeng tatutup ibadah ini, jongjong ma hita. Laos rap ma hita mandok tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia, i ma na mangaramoti hita saluhutna. Amen. Tontu parjolo tadok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i, ala ia do tingki na uli na lehet on, boi hita marpungu marlas ni roha di gedung on, i ma laho mengikuti acara pengukuhan pengurus BPH IKOS periode 2026 sahat tu 2029. Angka donganku penasehat do mangalean tu ahu, asa ahu ma manguluhon, boha do asa boi terlaksana ulaon on denggan. Puji Tuhan, boi do denggan hita mardalan sadari on. Alani, sai Tuhanta ma na mamasumasu hita saluhutna. I ma hata sian ahu, Tuhanlah memberkati kita sude. Boti ma. Shalom. Horas ma di hita saluhutna. Hami ma BPH 2026 sahat tu 2029. Parjolo ma sian penasehat. Na parjolo, Sintua P. Siregar boru Sitorus almarhum Ompu Samuel. Nomor 2, Sintua K. Siregar boru Sitangkang almarhum Ompu Selin. S. Siregar boru Sitangkang Ompu Hatus. M. Siregar boru Ompusunggu Ama ni Ipan. M. Siregar boru Manullang Ompu Sanon. S. Siregar boru Napitu Ama ni Elisabet sian Ompu Pitonggam. Siregar boru Tampubolon Ama ni Bintang. Dohot T.M. Siregar boru Pangaribuan Ompu Arnold. On ma personil ni penasehat 2026 sahat tu 2029. Tu pengurus harian. Na jolo, abang on sian wakil sian Ompu Marbajulu, gabe nangkok ma ketua umum ni Ompu Sombaon. M. Siregar boru Siahaan Ama Sara. Wakil ketua sian perwakilan ni Ompu Sabungan Bosi. S. Siregar boru Sitinjak Ama ni Alicia. Wakil sekjen Marjuki Siregar boru Sianturi, tu jolo ma anak niba. Tu bendahara ma muse Nyonya Hutapea boru Siregar, Mama Aro. Koordinator sian Ompu Sabungan Bosi, Eben Siregar boru Sihombing Ama ni Eskiel. Koordinator sian Ompu Marbajulu, Timbul Siregar boru Ompusunggu Ama ni Melisa. Maston Siregar boru Ompusunggu Ompung Sigalang. R. Siregar boru Manullang Ama ni Mikael. Tu Ompu Rajalan, Rapolo Siregar boru Simbolon Ama ni Priska. Baja Siregar boru Rajagukguk Ama ni Putri. Ramli Siregar boru Simbolon Ama ni Haryanto. H. Siregar boru Pakpahan Ama ni Kristabella, Hotman Siregar. Hulman Siregar boru Sijabat. OTW. Prianto Siregar boru Ginting. Sian Ompu Pitonggam, T. Siregar boru Gultom. Jadi angka on ma sude pelaksana harian di punguan Ompu Somba on, Oloan Siregar. Selanjutnya, penyerahan dokumen dari penasehat ke pengurus baru. Jadi dison annon Ompu Hattus pe, na hupasahat hami tu hamu pengurus baru. Na parjolo anggaran dasar dohot anggaran rumah tangga. Anggaran dasar, anggaran rumah tangga, na paduahon buku IKOS tahun 2020, na partoluhon daftar anggota IKOS 2020, na paopathon laporan pertanggungjawaban keuangan, saldo kas sahat tu sadari on, annon pe hita aha, 16.562.200. I ma na dipasahat. Jadi, alani. Jadi, hupasahat ma jo topi kerajaan. Ya. Tepuk tangan dulu ya semuanya. Dan sekaligus pemberian ulos, ya, yang artinya diramoti ma daging dohot tondim, Ketua. Manguluhon hami pinompar ni Ompu Somba Oloan on. Nga be? Nga be MC? Dengan memanjatkan puji dan syukur ke hadirat Tuhan Maha Kuasa, pengurus atau BPH, ya, dari pomparan IKOS Ompu Somba Oloan periode 2026 sampai dengan 2029. Dengan ini kami pengurus mengukuhkan, penasehat mengukuhkan untuk saudara-saudara yang terpilih, yang terpilih dari sekian banyak untuk melaksanakan tugas fungsi masing-masing. Jangan saling serobot tugasnya. Udah dibagi-bagi tuh. Kalau kurang jelas nanti mungkin di anggaran dasar rumah tangga sudah ada tuh, dipilah-pilah tugas masing-masing. Dengan ini kami resmikan pengurus BPH, semoga Tuhan Yang Maha Kuasa bekerja pada kita sampai pada akhir nanti kepengurusan. Demikian, terima kasih. Amin. Mana tepuk tangan. Mauliate tu penasehat, The Master V Siregar. Jalan, Pak. Jadi selanjutnya kami harapkan juga nanti penasehat semua ke depan untuk memberikan arahan juga. Seperti yang diwakili Opung. Lebih tinggi dari gunung. Mauliate ma parjolo di Tuhanta. Ala boi do terlaksana dohot denggan pengukuhan kepengurusan baru periode 26 sahat tu 29. Jadi hami atas nama penasehat mandokkon mauliate tu hita saluhut pomparan ni Ompunta Ompu Somba Oloan Siregar na mangalehon rohana ro. Hami sebagai penasehat parjolo dohonon nami do mauliate tu ketua panitia, atik pe tong sian penasehat do Onggo Puselin. Sangat berperan mambaen ulaonta on, marinisiatif menciptakan tim kecil. Tim kecil ma hudok i, songon na niceritahon nangkin, beberapa na betul-betul mangalehon rohana sehingga boi adong martupa ulaon sadari on. Alana manang boha pe songon dia pe gelleng ni ulaon, ingkon tong do adong dana, biaya. Jadi alani dohononku do mauliate tu hamu panitia na niuluhon ni Ompu Selin Doli, dengan waktu na singkat Waktu itu tangok sabulan hulala i ate. Alai boi mardalan. Boi dapot dana. Jala hami sandiri pe dohonon nami mauliate tu angka dongan na botul-botul berpartisipasi mendukung secara biaya. Ai molo so adong sijamaon ni tangan, maol do adong ulaon. Jadi sahali nai dohononku ma mauliate. Na paduahon, mauliate dohonon tu kepengurusan ni Bapak Sibintang, pangidoan nami tu pengurus baru, pos do roha nami. Jala sude do ruas mendukung, sude do apalagi penasehat. Kepengurusanmu tong do termasuk dohot hami disi. Alai barang boha pe, molo na pinatujolo ingkon botul-botul do tong bertanggung jawab, asa boi mardalan dohot denggan. Jadi naeng songon i do naeng dohononku di hita saluhut, so tung adong hita na mangetong na tabaen i. Ingkon boi hita, asa songon didok ni angka na tutu parjolo tong, sipeneok na godang ndang marlobi-lobi, sipeop na otik ndang kurangan. Jadi lapatanna, kebersamaan ingkon tetap boi mardalan di punguanta. Sian bona pasogit sahat tu nuaeng tong do songon i. Tuhan do na mangalehon manang aha pe na boi di hita. Dipargogoi Tuhan ma hita saluhut, sada ma rohanta, asa lam tu dengganna ulaon on. Pos roha nami di pengurus baru. Mauliate ma di Tuhan, pinuji ma Tuhanta.